Tuning rig lo. Choro iglo halang li something hanse halang li hinten same lunjir nang porjipon theke pot la sino na bang ke pothot group song lunjir siki lunjir pu da tharbi hidi ahawar pen ni marli atum pen la silang tum phan apor pe iglo Ini ada yang kirim lot bang, kopi. Yang kirim lot lagi. si pothot achini thuiglo lada ahawar along mate tharbi hidi ahawar along pen ni marli atum pen group song lunjir kapar juponji pusi cisi niglo la si apor same piponik derlo muan ke apor long le nona apor long bang le litum lunjir arju ponona so Bada litum mai pika pada ponalong aha war pen silang litum lunjir kapal juponji pulo la silang litum pasame apor piponi delo sino malang litum pen litum lunjir ar juponona Nasi non hong jai long ilitum ani marli pen ilitum han lun cito nampar juponik po nasi labang so lun cito bang ke ilitum labang so mate tharbi hidi arong pensi ilitum han lun cito ipar juponik po totan ke ilitum juponik lo na labang so alun jiu Pachinila thotlo Kivang bong according jir Kivang ni je pansi tuning rig napo ar we are not military according jir atum bhant ki pachini pon lakondo ilitum kangni athai mother chairs doi gola lasi nalitum bhant ki tuning rig lakondo ma ati mother space ki dolan nalitum tuning rig poniglo pachini la thotlo kibi watcher bang nalitum
La kibinang dia thai kidwara dembang kibidam at dia phansi bachineglo. Hello. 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 Check. Rồi thưa thất lo. Arong tin abatin pan kivan. Nang itom labang so amay long. Nang kilo da don realong nang itom lapo nang arvia hind abage soarlo atom kangni athaiglo lapan lapo nang itom nang kilot matikivan. Ari nang itom nang liri ari anat dahin abage sopin so tumsi ini nang po. Pachinila tatlo nang itom arong tin hawatin pen kivan ladak nakilot keche alang no lasi alang litum ahin pen le litum lunjir arju panik lana non lang so pada pitlo penatang mo mamay panik lana
so Hong Hari upon catching horn American ilitum pan Jumisen alun ipajupanig lo. Kasi isi kapachini lah lo. Volunteers mata sengme according jiratum pan lapend. Man peng ke doan atun stame nanglik bom. Ning thipal